Mausana sarwa kasarya wau malata saking Ida Ratu Waparang Dya Karya. Inggih, inggih, jero sinareng sami, wiakti madulur-dulur marerod sapangrauh jeroné. Tiang mataken ring ragan jeroné, sapasira sané ngrauhin niki mabusana sarwa barak, sarwa bang, tur maning mabuat napi, wénten napi rauh ring genah titiang puniki. Durus, durus. Déwa, Déwa Sang Hyang Wikarya. Inggih, Déwa, Déwa Sang Maraga, Sang Hyang Wikarya. Ing ulun niki jerakanira Betara Brahma. Inggih, titiang puniki wantah utusan Ida Betara Brahma. Saking daksina désa. Inggih, saking daksina désa, mungguing désan titiang. Ing ulun kinondén Betara ngaturaken daging yadnya. Inggih, puniki titiang wantah kautus mangda ngaturang daging yadnya. Minakadi pala bungkah, pala gantung, pala mula, sarwa astawara. Inggih, minakadi pala bungkah, pala gantung, miwah astawara. Makadi Lemuh-lemuh, Ratu. Nah, ini kita, nah, ya, narelahang alih di warna, langsung warna barang. Adi aku teratur ane pisan, niki ini utusan Ida Betara Brahma, ya, nerahang panca tirta. Ida Hyang Betara Brahma ngwetuang tirta kamandalu, anggén ngeseng sahananing letuhing karya. Nah, itu yang pancen. Inggih, suksma, suksma, Ratu Prana sampun natasang kawéntenané. Nanging wénten sané tawang tiang, tiang siki niki. Pesan, légong-légong pangayah utusan Ida Betara Ratu. Ada bagus, ada jegég, cai pelemu. Terus, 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 terus. Sami, sami nyekar, sami nyekar. Pala bungkah, pala gantung, pala wija, iwak siku, iwak tinulis. Sané katurang titiang wantah pala bungkah, pala gantung, pala wija, iwak siku, iwak tinulis. Apan Betara wus mrugi? Riantukan Ida Betara sampun uning. Kita bipraya ngaturaken yadnya ri Hyang Betara. I Déwa jagi pacang ngaturang yadnya ring linggih Ida Betara. Mugi sida karyanta amangguhaken labda karya sidaning don. Mugi riwastu karyan I Déwa ngamolihang karahayuan sidaning don. Yan samangkana layuta kita pada rumahin maring jeroning kahyangan dalu. Inggih, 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 menawi asapunika kawéntenan titiang wantah maturang suksmaning manah, sampun wénten adenang tetudunan wiakti. Durus, durus, durus. Jeneng bapa. Macina, macina. Maéda mangda sami, sami matuang, matuang, gejirang, gejirang, sinareng. Ratu Brahmana yakin macina, macina, girang, girang, sinareng sami. Benar, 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 penting. Apa bin, niki gerakan Ida Hyang Betara Iswara, sampun guna gerakan Ida, nyarengin karya Ida Betara Dalem. Menawi dados titiang mataken, Ratu Prana. Punapi, punapi tetujonipun? Nah, ning pang patang sinawang ning ngajak-ngajak. Niki. sané mabusana putih, yakni napi wastan Ida Betara Hyang Iswara. Aksara niosan Ida wenang wetuah sajiwan ngicén kasucian mantuk ring sarwa. Gumanti sami jagat putra suci nirmala rahayu. Yan saking napi minab niki sada sumuyu padulur-dulur Prabu Santri Negara. Lemane. Sira sang sabulanang wadon. Ida adulur-dulur wau dateng mabusana sarwa sami. Asarya wangumulati saking mriki kemrangku wang parang karya. Inggih, swastiastu, atur titiang sami sané rauh. Sira-sira ragané sané ngrauhin puniki madulur-dulur marérot mabusana sarwa seneng sarwa badeng. Sapasira saking napi sapangrauh jeroné sinareng sami tur wénten napi mabuat, mabuat napi ngrauh ring sajeroning karyan titiang puniki, Guru. Uduh, uduh, Déwa Sang Ni Pradesana. Ih, Déwa sané matakén ring sikian titiang. Titiang sapasira Déwa puniki? Kurmaning saking napi Déwa rauh mriki? Eh, Déwa, Déwa Sang Tami. Apakih bagus listu ayu? Iki Brahmana Sidakarya ngaranku. Ing ulun maka pagemi karyanira. Karya yadnya ing atu. Sami-sami lastarya, lastarya, lastarya. Macihna, macihna, sané mangkin sampun tenang, sampun tenang, kengken. Inggih, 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 alon, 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 niki, niki. Aduh, ganti. Caraka Ida Batara Mahadéwa saking Pasti. Puniki titiang sinareng sami utusan Batara Mahadéwa saking Pascima désa, désan titiang. Ida Batara Umatuli. Titiang kautus olih Ida Batara. Ulun angan saking upakara. Ngaturang sadaging yadnya upakara. Niki pemimpin-pemimpin kami niki sané langkung berkat, niki Ratu. Sami-sami nanyo énggal Ibu RT, Bu Ida, Bu Kawin. Calon titiang Ratu Pranda, suba baat makta aturan malih nglegol. Usahang, usahang. Sami kali ini, sami rahayu, rahayu. Alon, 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 Ibu. Sami penjuru mata angin. Seimbang, jalan kiri, seimbang. Pengabdi, pengabdi, rama sinareng sami. Yadnya ngenteg linggih punika Ratu Pranda. Lebih ngelantur, ngelantur. Sanggra dumun, sanggra dumun niki, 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 kita pada panggil aja niki, Komandan Ratu. Sira Sang Pandu lanang wadon. Ida dulur-dulur wau dateng. Wah, busana sarwa pura. Wah, sarya muang umulati. Saking endi kita merangkul muang buaran karya. Inggih, inggih, jero, jero sané sang wau rauh sinareng sami madulur-dulur marénon, ya. Titiang mataken ring ragan jeroné. Sira, sira, sira ragané sané ngrauhin puniki. Saking napi, saking napi kawéntenan jeroné tur maning makarya, wénten karya napi driki? Uduh, Déwa, Déwa sang atanya ring kami, sang apa aranta ring di pradésanta? Inggih Ratu, Ratu Sang Prabu Putu. Sané mapitaken ring titiang titiang. Dados né mawali. Rumah tiga, sarwa upakara. Sarwa mlesing ke rumah tiga, nika pinaka sarana upakara. Betara ngastutiaken, mugi kita mangguh labda karya sidaning Ida. Ida Betara nangritik karyan Idéwané, dumadak karyan Idéwané, mangguh rahayu, rahajanan sidaning Ida, Déwa. Gargita, gargita pisan yan samartana. Laju kita pada rumanjing maring kahyangan dalem. Inggih, inggih, ampurayang, ampurayang panyanggrahan titiang sakadi puniki kawéntenané. Déning asapunika, durus, durus, durus pamargi. Sajeroning pura, sadurungé yén sida titiang sawah, dumun santukan niki terakhir niki. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Turun, turun, alon, alon, alon. Bawa kesempatan.